Qhov no kuv yuav tev cov pob kws no coj los ua nab vas na. Tos kuv tev seb zoo cas. Qhov no kuv tev tau, kuv tab tom yuav muab hlais ib daim ib daim ib daim ces kuv yuav muab coj mus hau ua nab vas na. Nrog kuv mus seb zoo cas. Kuv ua tau na. Puag ta ntuj los nag ces thaij tsis tha yom, thaij tsis tha kuv ua cov no ces nej ho xav cas na. Ib yam ntuj los nag thiab cua daj cua dub los thiab ces tsis zoo thaij yom, muab xov tooj piv khwj tag ces zaum no ces mam coj los rov qab los thaij no na. Nej saib ntuj los los nag. Ntuj los nag ces cua daj cua dub los loj loj ces tsis zoo thaij ces zaum no mam thaij thaum ua tiav no nej txhob xav cas na. Pem no yog kua nab tas, no yog pob kws hau, qhov no yog qe nab vas yom. Kab thib tseem yuav los tsis tau txog. Ua tha mas xaj Hmoob npaj noj xav xav cas lawm, tab sis qab kawg na. Noj nrog peb noj. Wb tais qab tshaj nws mas tsom, wb thaiv nkoos nws tais tsis tsom. Tais nyob tais no. Ntxim qab kawg, zoo no sis mas qab kawg na. Sab ntau tiag. Los nag thaij tsis tha thaum hau pob kws thiab thaum hlais pob kws thiab, ces tos nco xwb twb ua siav. Vam qab na. Los los nag ces o da dej laj siab kawg. Qaib mas los nag mas qaib mas txhawj kawg ho o mas luag ntxhi xwb os. Koj niam puas o luag ntxhi na? Tus luag ntxhi mas yog aub luag. Kua yom.